Naimbag bigat, aldaw, malam, kan rabiyo amin kakabsat, siyak ni Pastor Marcel iti makadwayo dito'y programa tayo na imbag adamag. Na imbag adamag amang tednamnama, ken liwliwa kada tayo, iti daytoy apanawen. Ni Apo Diyos kumay, tagbendisyon, iti tayo panagdayaw, ken panagkararag, iti daytoy arabii. Awisen da kayo kakabsat nga kantahin tayo dating himno, idalanak. Idalanak, jak may wawa, uray sa dinot papanak, taimam Diyos, iturok nakto'y biyag ko parag sa kenam. Idalanak, taimam Diyos, idalanak, daytoy oveha masiliw, agdali na etuken ka. Uray nasip met idalan, wenno kasede naranyag, oray na may wenno rigata mo, a Diyos ko'y dalanak. Idalanak, taimam Diyos, idalanak, daytoy oveha masiliw, agdali na etuken ka. Diyos ko taimam kumpetak, si masumurutak, napegkadman ti pagnakamo, a Diyos ko idalanak. Idalanak, taimam Diyos ko idalanak, daytoy oveha masiliw, agdali na etuken ka. Into naramid ko't malpas, gapot kaasim makitak, tanagbali gingaim baginggat, patay idalanak. Idalanak, taimam Diyos ko idalanak, daytoy oveha masiliw, agdali na etuken ka. Naimbag garabiti amin kakabsat, ket madaydayaw itinagan ni Apo ti nga Hesus Kristo, iti daytoy nga bulan, iti Nobyembre, ket sapay kumata at datayo iti nasayaat, akasasaad, iti daytoy nga rabii, tintayo panagdayaw, ken panagkararag, ket kablawak kakabsat, dagiti agkasangay, iti daytoy nga rabii, iti daytoy nga lawas, kakabsat, ket idi kalman, ket ni Sister Vince Sermonia, ken ni Ate Flor Fidel, iti nagkasangay, November 5, ken kastamot, iti daytoy nga rabii, ni John Cedric de la Cruz, ken kastamot nga into no 16 ni Sister Jacqueline Ferrer. Ni Apo Diyos kuma, iti agbendisyon kada kay amin nga agkasangay, iti daytoy nga lawas, ken iti sumarno nga lawas kakabsat. Ken kastamot nga kablawak amin nga kakabsat tayo, nga makadwa tayo iti naimbag adamag, tunggal aldaw iti Sabado, ni Sister Helen Grace Mateo, ket itultuloy tayo kuma nga ikarkararagan iti ni Micaela Molina.
iti panaglaing nakakabsat, ken kastamot ken ni Eugene, ken Claire Molina, nga sapay kumatamadaan da iti napintas nga salunat, ken kastamot kadagiti nakapadas iti COVID kakabsat, dagiti nakaptan ti COVID, akas kada Auntie Esther Saklayan ken Uncle John Saklayan, dita American, ya po Diyos kuma, iti mang bendisyon iti salunat yo. Ken kastamot iti ken ni Kagawad Rufino Daniel Morales ngagyaman ken ni Apo Dios gaputa nalaing isunan, ken ni Nanay Josefina Bautista dita Nueva Vizcaya, ni Ate Violeta Velasco, Adoracion Madrid Robledo, Wilma Felipe, Lea Dalayap, Waka Abadal, ken ni Ate Elena Peregrino Pariñas, dita Ramon Isabela. Nga po Diyos kumatag bendisyon kada kay amin, dita Ramon Isabela, ken kasamot ni Ate Veronica Damilig, ken Tariga Hadi de Leon, Evangeline Tuazon, ken Semesi Serife Ostil Gale, dita Bolinaw, Pangasinan, ken kastamot ken ni Manong Angelito Valdez Inay, dita Dagupan City, Pangasinan, ken ni Ate Helena Hererdo Eugenio, dita Madela Quirino, ken Nanti Wilma Raros Pinarok, dita Quezon City, ken Army Pinto Ngagbuybuya, EJ Edmonton, Alberta, Canada, ket naimbaga nga rabi wenno aldaw yu dita Edmonton, Canada, ken kastamot ni Ate Mamelia Seridon dita Hong Kong, ken Virginia Gamueta Kudyamat, ken Ate Sylvia Binalay, Oliver Castillo, ken da kayo amin kakabsat nga makadwami iti daytoy nga radi ket madaydayaw iti nagan ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Ket tinaing bagadamag iti daytoy nga rabii akas selebrasyon iti panangilagip tayo kadagiti minatay tayo kakabsat iti daytoy nga lawas ket maipalagip daytoy kada tayo iti pakaistoryaan iti biag ni daytoy nga maysa nga baknang ken ni Lazaro, iti surat ni San Lucas kapitulo 10 ken 6 versikulo 10 ken 9 aging gana iti 30 ken maysa. Ket ibasa kada kayo babon iti naimbaga damag Biblia ket kastoy iti kinunana. Ti baknang ken ni Lazaro, adda idi maysa baknang akanayon as ikakawas kadigiti agkakangina a lupot. Inaldaw met ngagbibiyag as ibubuslon. At damay samot a napanglaw ngagnagan Lazaro na lapunos iti gaddil na. Inaldaw a may pan iti ruangan ti balay iti baknang. Tartarigagayan na ngamin apedpeden ti bisin na kadigiti marigreg iti sirok kalamisaan ti baknang. Pasaray mapan dildilan dagiti aso ti gaddil na. Natay tinapanglaw ket impan dagiti angheles iti ayan ni Abraham. Natay met iti baknang ket naitanem. Idi agsagaba iti napalalo ijay Hades timmangad ket nakita na ni Abraham nga adda iti adayo agraman ni Lazaro iti abay na. Iti kasta impukaw na. Ama Abraham, kasyan nakadi taibaon mo ni Lazaro amang babasa iti ramay na ket palamiisan na to'y dilak. Takasta unay ti panakatuo ko iti daytoy nga apoy. Ngem kinuna ni Abraham, anak ko, laglaga po makabayatan iti panagbiag mo na itedken ka ti amin nga agkakaimbag abanag idinto ang naglakam ni Lazaro iti rigat. Itan adda ditoy ang maliwliwa ket adda kadita ang matutuok. Saan la adda ita? Adda dakkel ayuyeng iti
nagbaetanyo. Tapno saan ang makabalasyo dagiti mayat nga umay dita, manipod ditoy. Wenno dagiti aggapu dita, nga umay ditoy. Dawatek nga rod ken ka ama Abraham kinunati baknang. Nga ibaon mo ni Lazaro, iti balay ni amak. Tapno bagbagaan na dagiti 5 ang kakabsat ko alalaki sadyay, amangan umay damot ditoy, ayan iti tuok. Ngem kinunan ni Abraham, adda ni Moses kan dagiti propeta, ama magbaga kadakwada. Masapol, adumngeg dagiti kakabsat mo iti saoda. Saan nga umanay dayta, ama Abraham? Insungbat ti baknang. Ngem na agungar ti maysa kadagiti natay, ket mapan kadakwada, agbabawi danto kadigiti basbasol da. Ngem kinuna ni Abraham, no di da denggan ni Moses, ken dagiti profeta, di danto met la amamati. Uray pay, no adda agungar kadigiti natay. Ni Apo Diyos ti agbendisyon, iti panakaibasa, daytoy paset iti nasantuan asurat. Ket dito'y kakabsat, ket adda ti dua nga masapul nga maamuan tayo, ket daytoy ket ti kasasaad ni Lazaro ken iti daytoy nga baknang. Nakita tayo nga nabaknang iti sanikwa, ngem napanglaw iti ayat. Daytoy ti kinatao ti baknang, adda amin kenkwana. Akas ko na iti paset tinasantuan na surat, adda kenkwana dagiti agkakaimbag, agkakangina ang lupot, ken nalabon at taraon, saan laong adayta kakabsat, iti makita tayo ditoy, adda pay gundaway na nga agaramid kuma iti naimbag, ngem saan na nga inaramat ngamin awanan isuna iti ayat. Ditoy kakabsat saan mo't adakes iti bumaknang. Ti sanikwaket isut sagot ni Apo Diyos kada tayo am amin. Ket no sagot ti Diyos daytoy no nagunod iti nadalus awagas ket nasayaat kakabsat. Ket gapuna, pagrebengan tinasayaat apan nakaramat dagitoy nga banbanag kada tayo. Ramat ko dagitoy nga gamong nga intalok ni Apo Diyos kada tayo iti nasayaat kakabsat. Ti maysa, apan nakaaramat isut panagserbi kadigiti makasapol. Kakabsat. Ket ti Diyos, tarigayan na, ababoon iti sanikwa, dagiti addaan tumulong do kuma, kadigiti awanan. Kas iti dayto nga panawon, iti pandemya. Ket no, mangnamnama ti laong, iti tulong, iti gobyerno, ket marigatan kakabsat. Marigatan mat iti gobyerno. Taadu dagiti banag nga inna nga aramiden para iti pagsayatan tayo. Ti kasapulan, datayo mat kakabsat no kasano tayo ang makatulong iti pada tayo nga tattao. Adu dagiti agkakaimbag nga tattao nga itata nga panawan, ket tultulungan da dagiti agkasapulan. Ket ni Apo Diyos kuma, iti agbendisyon, kada kayo amin kakabsat, nga kadwami iti online service nga adda iti kastoy iti panagpuspusuyo. Ket dito'y kakabsat, pagrebangan at tulungan dagiti nakakaasi wenno napanglaw. Ni Lazaro, itakderan na dagiti napanglaw. Kakabsat, iti daydi a panawan. Ken uray pay iti daydi nga panawan tayo. Ket makita tayo kakabsat. Ti kasasaad ni Lazaro wenno mabasa dit tayo iti daytoy nga paset tinasantuan no kasano iti kasasaad ni Lazaro. Nga talagang adda iti panagsagaba na. Gaputa adda ti sakit na.
ket isuna ket may yaglaong iti jayjay balay iti balay iti maysa nga daan wenno daytoy nga baknang. Ngamin iti verse 21 kinunana, tarigayan na ngamin apedpeden ti bisin na kadagiti maregreg iti sirok ti lamisaan ti baknang. Dayjay lang ti kayat nakakabsat. Hanamot nga namnamaon nga ikan ti baknang iti agkakaimas nga taron no di ket laong dagiti maregreg iti lamisaan na. Kaya't kunana pa dito pasaray nga mapandildilan dagiti aso ana tigaddil na. Grabe kakabsat iti daytoy nga kasasaad ni Lazaro. Ngem kitaon tayo kakabsat daytoy gapu na ta idi natay ni Lazaro ket imbaga na ditoy napan ditoy verse 22. Natay tinapanglaw ket impan dagiti angheles iti ayan ni Abraham. Dahito ti kinunana ditoy natay matibak na ket naitanog. Ket nagsayaten ti napasama ka ni Lazaro kakabsat. Tati mismo dagiti angheles tinangala ken kuana. Ket naliwliwa nga rod iso na. Tahan iso saan iso na nga agmaymaysa. Ngem kitaon nyo daytoy nga daan ket naitanom dagos kakabsat. Ket ditoy sarsaritaon ti paset tinasantuan na surat iti maysa nga kinapudno nga adda iti impierno wenno Hades nga kunana ditoy. Idi agsagaba iti napalalo di Hades ti mangad ket nakita na ni Abraham nga adda iti adayo agraman ni Lazaro iti abay na. Ket nagpakaasi kakabsat. Daytoy nga addaan ket nagpukpukaw impukkaw na. Ama Abraham kaasyan na kadi. Ta ibaon mo ni Lazaro kunana ditoy. Ditoy amang basa iti ramay na ket palamiisan na to'y dilak. Takasta unay iti panakatuo ko iti daytoy nga apoy. Ket nga rod iladawan na dito iti maysa nga kinapudno nga ijay impierno ket gumilgil ayab nga apoy kakabsat. Ket sobra iti pudot na. Ket nga rod, ket masapol nga kitaan tayo nga naimbag daytoy kakabsat. Nga datayo nga addaan iti gundaway pay nga agserbi kani Apo Dios ket ipaay tayo aminan kakabsat para kenkwana. Saan tayo kuman nga agdwa-dwa pay. Laglagapan tayo daytoy nga pasamak iti daytoy nga daan. Ken panunutin tayo, dahil napasama ka ni Lazaro, kakabsat. Nga nakakaasi man iso na idi, nga mitatan kita naliwliwa iso na, baboon iti presensya ni Apo tayo nga Heso Kristo. Ket ditoy, kakabsat, nagpakpakaasi. Dahito nga baknang, kay ni Abraham, tano mabalin la kumakit, bumaba ni Lazaro, tapno bagbagaan na. Dagiti kakabsat, dahito nga addaan. Ngem kinunan ni Abraham kakabsat nga ngem kinunan ni Abraham addan ni Moses ken dagiti propeta magbaga kadakwada. Adda kamin nga araramatan iti Dios addan dagiti papadi, dagiti papastor, dagiti diakonesa, dagiti misyonary nga mangbagbaga kada kayo iti kinapudno manpapan ken Apo tayo nga Hesukristo nga ni Apo ting Heso Kristo isun na ti pudno nga dalan iti biag ken ti biag kakabsat. Ana isun na ti kinapudno ken iti biag laglagapan ti dayta kakabsat. Isu nga daytoy nga paset tinasantuan na surat ket isuro na kada tayo iti nasaysayhaat nga panangaramat tayo iti gamong kakabsat. Aramaten tayo kuma, iti gamong tayo iti panangtulong tayo, iti pada tayo at tao. Ken aramaten tayo digitoy, para iti panakaitanok, iti nagan, ni Apo tayong Heso Kristo. Saan tayo kuma nga idulin dagitoy kakabsat? Nga buybuyaan nyo lata, akas daytoy nga baknang,
ket saan namot nga basol ti bumaknang kakabsat, ti basol na daytoy ket ti saan na apan ng tulong ken ni Lazaro. Ngem no da kayo nga daan ket sisagana kayo mat nga tumulong ket ngarod ket ni Apo Dios iti adda kada kayo kakabsat. Iso nga kada tayo iti daytoy nga panawon ket ti kinapudno na awan iti maipasindayag tayo iti sangwanan ti Apo. Ti biyag tayo ket kukwa iti Dios. Agpatingga iti biyag. Akas kadigiti umununan nga nilagip tayo iti daytoy nga lawas. Adon dagiti namati nga umununan ket agingga na itakit saan a malipatan. Akas ka ni Lazaro kakabsat. Awanin ni Lazaro nga madakdaka matlata iti nagan na. Gaputa naimbag iti inaramid na. Saan iso na nga nagbasol kakabsat. Keta iti dayjay laang kasasaad na ket narigat iti kasasaad na. Keta mamatiak nga saan numot nga basol daytoy nga kapadasan na. Dayjay panagsakit na. Akas kuma kadagijay daan iti COVID na dumakit babalawan da. Ket awang matibasol da no apay nga nakaptan dati COVID. Ket nagan-an na damot kakabsat. Iso nga dagito nga tattao nga dan iti COVID ket masapol nga idaw-dawatan ken ikarkararagan tayo. Saan tayo isuda kuma nga i-judge kakabsat gapo iti dayta nga sakit. Ket ayaten tayo kuma isuda. Iso nga iti dayto nga rabi kakabsat tuloy tayo nga agdaydayo kani Apo Dios ken agyaman ken kuana. Gapo iti sagot na nga biag kada tayo. Ket agyaman tayo met kadigiti nilagip tayo nga ipatpatig tayo iti daytoy nga lawas. Gapo ta saan tayon to iso da nga malipatan. Agyaman tayo kadigiti pamati nga iso nga impatawid da kada tayo. Daytoy nga pamati ken ni Apo Hesu Kristo. Ket nga rod, daytoy nga rabi, may sa tayo tinagan ti Diyos kakabsat, itultuloy tayo nga idawdawatan iti nasyon tayo, itultuloy tayo nga ikarkaragan asapay ko mga bumaba, ken bumaban iti kaso iti COVID, ken mapukaw kuman daytoy nga virus, tapno agsublin nga normal iti kasasaad iti biyag tayo. Ken awanen iti pakadanagan tayo. Ken karkaragan tayo dagiti healthcare workers, dagiti amin nga frontliners, dagiti amin nga soldado ken police, ken dagiti amin nga agtatrabaho iti gobyerno. Ken uray pay dagiti negosyante, daw-dawatan ken ikarkaragan tayo. As sumaya at kuma iti ekonomiya, iti nasyon tayo, tapno sumaya at iti biyag dagiti amin nga umili. Kaya daytoy nga rarabi kakabsat, kantayon tayo, daytoy nga kanta, amok ti Diyos, di naktubaybayan, ken amok ti Diyos, sungbatan na kararago. Amok ti Diyos, di naktubaybayan. Amok ti Diyos, di naktubaybayan. No agbyagak anasantuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, di naktubaybayan. Amok ti Diyos, sungbatan ng kararago. Amok ti Diyos, sungbatan ng kararago. No agbyagak anasantuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sungbatan ng kararago. Agkararag tayo, naindaklan kan man nakabalin nga Diyos, iti daytoy nga oras, ket agyaman kami ken ka, itin kami panagdayaw, ken
iyumay iti sangwanam o Diyos, tapno dumawat iti kaasiken ka. Ket Apo, agyaman kami, iti mensahem kada kami iti daytoy nga rabii. Masapul nga nakasagana kami kumaakan kanayon at tumulong iti padami at tao. Tulungan mi kumadag iti nakakaasi. Gapo tay palagip daytoy nga teksto nga iso nga naiwaragawag babon ti biag ni Lazaro ken ti baknang o Apo iti maysa nga kinapudno ngano saan kami at tumulong Apo ket addanto iti saan ang nasayaat ang mapasamak kada kami akas iti daytoy nga baknang. Ket nga rodo Apo lagligupon mi nga wan sa bali a pagkamangan mi ti daytoy nga panawen no di sikalaong o Diyos anamarswa kada kami. Adun dagiti pimusay o Apo gapu iti daytoy nga COVID. Ket agyaman kami iti pamati daken ka o Apo. Agyaman kami kadagiti pamati daken ka nga iso nga impatawid da kadagiti anak da. Ket agyaman kami kadagiti agkakaimbag nga impakita dagiti ininang, dagiti tatang, dagiti kakabsat, ken dagiti anak o Apo nga umununan kada kami. Iti kanuman saan mi isuda a malipatan. Gapu kadagiti ar-aramid, nasayaat nga ar-aramid da o Diyos, idi sibibiyag da paylaong. Ket mamati kami o Apo, anaragsak da itan, iti kasasaad da, gaputa sika, iti nagdaydayawan, ken nagrukbaban da. Ket amami nga nasantuan, itultuloy mi nga dawdawatan, iti nasyon mi a Pilipinas, kasyam kaditi nasyon mi Apo, iti daytoy nga krisis nga imay, gapo iti daytoy nga pandemya. Bendisyonam dagiti lideres mi o Apo. Kaya dagtultuloy kumay iti panakaisaknap iti kapya iti intero nga nasyon mi o Apo. Kaya bendisyonam dagiti amin nga umili. Kaya sapay ko mao Apo ta bumaban iti kaso iti COVID nga isu ti pagbutbut ngan iti kaadduan. Kaya nga rod o Apo iti daytoy nga rabii agyaman kami iti panangisalakan mo kada kami amin iti daytoy nga oras. Ket nga rod o Apo, dawaten mi nga bendisyonam dagiti amin nga frontliner nga agtrabaho iti daytoy nga rabii. Tapno maipayan da o Apo iti nasayaat nga salunat dagiti amin nga pasyente. Ken uray pay o Apo nga adda iti kapya iti entero nga nasyon mi. Ket nga rodo mga nasantuan, bendisyonam kadi dagiti anak mo nga madamad nga agtatrabaho. Ket sapay ko mao Apo, tayo dayom isuda iti peggad. Ken bendisyonam oray pay dagiti amin nga OFW nga agtatrabaho di balaso taaw. Bendisyonam dagiti pamilya nga isu nga imbati da dito Pilipinas. Ket sapay ko maapo ta nanyaman dagiti kayat dagun-uden iti biyag, ket magunod da daytoy, babaon iti tulong mo, wenno asim kadakwada o Diyos. Nga dagitoy nga banag, nga inda o Apo, nga pagrigatan, ket makatulong daytoy para kadagiti pamilya da dito'y Pilipinas. Ket amami nga nasantuan, dawaten mi kadi nga agtultuloy nga bendisyonam iti iglesia mi, iti United Methodist Church, Aramatom daytoy nga iglesia o Apo, ang mangiwarnak iti naimbaga damag, ken mangipaay tinamnama, kadagiti amin nga adda iti pakaseknan na. Kata, o Diyos, pakawalan na kami, kadagiti adu nga nagbidutan mi, ken nagbasulan mi iti sangwanam. Trabayan na kami iti daytoy nga rabi kadi o Apo, iti income panaginana. Ket sika iti may didayaw, ken may tan-o, kadagiti amin nga anak mo nga giyaman, ken ka o Diyos gapo tanadanon dati panagkasangay da. Ken uray pay dagiti anibersaryo iti kalaysada. Ket nga rod o Diyos, sika nga rod iti mangipaay, iti nasayat nga salunat kada kami amin, iti daytoy nga rabii, ket sapay kuma, ta makainan na kami anasayaat, ken makariing kami inton bigat, nga addaan kami, iti nasayaat akaradkad,
ket dagiti ti dawat ken kararagmi, babon itinagan ni Apo mi nga Hesu Kristo. Amen. Madaydayaw itinagan iti Diyos ket agkikita tayo tumanen into no umay a Sabado.